Good mani kiniki izindala zombini namhlanje kuyo-appeara uBrigadier Julius Mkhwanazi ku-ad-hoc committee and sawuxakeka singakwazi nokubiza izithakazelo zika-General Nhlanhla Mkhwanazi xa beme kanje bobabini because kuyoba ngathi sithutha uJulius Mkhwanazi kanti awubhizi ncolisana nesibongo yena hayi kumcimbi wamanzi ndisho into obucalanye kwi-ad-hoc committee because we cannot afford to have a shortage yamanzi. Before eqala uJulius Mkhwanazi masigqibelile kaMcBride mamelani ke mos uMcBride on my previous one ndiphelele apho beke question wekhona uNomvalo awuNomvalo bekedlala ihalf clutch naye because uNomvalo bekemkwatisa phinda amkwatisa phinda khona lapho uNomvalo waba personal khona embuza ngequestion ngecases into ba ingabe zikhona izitholo ke wajongana nazo na hayi wafuna ukutshona le nale kanti khona ethizeni efaka intombi yakhe wakwata wathi no that's a family matter watch it that's none of your business blah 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 into wakwata nje wathi hayi ngoba ndiyabona anzuwina kwelicala ethi sibe siphuma uNomvalo ikhona into akambuze yona uMcBride in terms of processes zakwa-IP into ba okay now that even public is watching educate the public into ba bacomplaina njani kwi-IP the processes zakhona zihamba njani uMcBride uappeara njengomuntu endingathi in short he doesn't know processes zabo because khona pho wathi khona no you send it to wherever yeyiphi lo ndawo leyo but nje akawazi nje umcimbi wase-IP into ba i-processes zakhona ziqhubeka kanjani hayi bo mamelani kwangena uNtimande uShongwe xa kangena uShongwe ubuza into yoba bakubuzile mos colleagues zami into baba uyabathemba na okanye zi-credible witness oGeneral Mkhwanazi ababanye bonke uPaul Solovone wathi hayi uyi-credible witness according to yena including ngoGeneral Sibiya so bonke abathini sithi xa sibajonge sibabone bengekho credible kuye ba credible bonke ababangekho credible ba credible abakithi aba credible kuya bekho credible hayi ke i-questions zinyamazi mosushwe nguza kufakela nje koneni bafethu if uPI was a person besizathi nguJames bafethu uJames uza ne-files zomuntu phecelezi uthe efika wathi ufike apha wena McBride wasixelela into yoba wasixelela into yoba uPaul Solovone yindoda beniyisebenzisa because une-resources bekeniphi information and ngoku kwi-digging yam ndifanda into yoba uyaxoka it's actually vice versa wena ubupha uPaul information not the other way around ukhona apha evela khona namanyala wathi ndine-evidence ye-chats zakho mna ne-side chick yakho apho wena benithetha ngemcimbi wokubambana kwenu kwezandla apho uthumela khona ama-case numbers uwathumelela uPaul Solovone not the other way around bafethu uJames xa kezaza uza well prepared mamelani ke ngoku ikhona enye uSikhosana uza nalento niyakhumbula mos uMcBride khona phethe khona uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi waba the first person to ukuthi afike kwi-crime scene kaMandla Mahlangu enye on top of it wayeyichomi noMandla Mahlangu engazange aye esingcwabeni enye yasolisa lonto kwathi wathi uSikhosana khawumapha ufike wasixelela into apha efana naleyo uchomi le ekaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uWilliam othe wena uyayazi ithi from day one uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wayekhona kwi-funeral beqhuba nje besenza ama-preparations wayekhona throughout the week nge-weekend mhla kungcwanywa uMandla Mahlangu uGeneral Mkhwanazi wayekhona apho ehamba nenkosikazi yakhe uyithathaphi wena lento yoba wayengekho wathi hayi noba wayesifihle samu bafethu uMcBride is not a credible witness uyilonto nje akayiyo and ngiyambona into yoba uzixelele into yoba usafuna ukufihla oShadrack Sibiya usafuna ukufihla oPaul Solovone because basi scheme esiyi-1 hayi ke as for uCedric uyichilo mos wathi yena double agent uCedric so nje it's more or less about that ayikho into engabe ngithi iyaphatheka ncam ngoMcBride but nje oMcBride bayakubonakala into yoba baye babangabantu omnye umuntu engakwazi futhi ukumlibala nguSols uSols umphiye laa nto into yoba South Africa siya-appreciate unguMcBride and that one I think bekethethela yena noba neqembu elithile but as for ithini majority no asiboni nje ivelo kangathi singathi uMcBride uedile nje to iSouth Africa nyamazi ke uzabonke ababa against uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uSols uzabenza igugu awatreat ngesource uze watsho naxa evula into yoba because wonke umuntu noba ingathi against wena okanye kufakele ekoneni wakuthini mna I will take the opposite side ba question i-question
question ezi-direct to aba, mna ndiza question ezi-direct to aba. Uyambona nje baxa kethetha uSolzi vele ufuna ukuportraya uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi as umntombi. So nje ii-questions zakhe ziyaziye zinga-interest nokwini-interesta. Ndibona ingathi akasa-add value nje uSolzi kuthi nakulaa nto la ad hoc committee. So in case ikhona into endilibele, ndiyabazi bakhona bazayitsho kwi-comment section because ndibhizi ndipreparela uBrigadier Julius Mkhwanazi namhlanje nge-22 kaJanuwari 2026.